Yuh know when yuh come on, yuh know when yuh come on to battyman, mi nah go argue no more battyman pon di internet. Yuh crazy. Yuh crazy. One night yesterday, Derval a trace mi, and mi nah answer Derval. Mi nah answer Derval because Derval did put up on some old long time picture. So somebody send some picture. Mi post dem up back. Yeah, mi nuh respond. I post dem. I post dem. All di bwoy ungrateful. I post dem. Him did a trace him and did a trace him. And a gwaan and a gwaan. And a gwaan. So, true mi know seh Derval sick inna him head. And him need fi tek him medication pill out a Bellevue. So mi nah go argue wid him. Cause yuh know seh di battyman dem a cross it. Mi nah go argue wid no more battyman pon TikTok. Yuh crazy? No more again wid Derrick Morgan a trace wid battyman. Yuh mad? Wah mi coulda sit down a trace wid battyman for? And dem a demons. Yuh mad? Battyman a demons. Mi nuh have no time fi get up and a trace wid battyman pon TikTok. Yuh crazy? Mi nuh deh pon dat. Mi nah cuss wid no battyman. Mi seh mi nah cuss wid no more battyman. And if pon TikTok a cuss battyman, mi and battyman a trace, man to man a trace, yuh mad? Mi nah go pon no live and a trace wid no man. Yeah. Mi nah trace wid no battyman. Mi no woman. If dem see dem waan trace, dem find somebody and trace, cause mi nah answer dem. Mi nah answer Derval, mi nah answer nobody pon TikTok again wid di trace wid no battyman. But battyman and some dead gyal, mi nah argue wid dem. Mi nah go argue wid no dead gyal, no battyman, and nobody no bloodclaat again. So dem get behind mi, Satan dem, cause dem a Lucifer and devil. Weh yuh put phone pon mi for, lady? Mi know yuh. Don't put no phone pon mi, a bloodclaat man. Yuh too outa. Mi see yuh come up here put phone pon mi for, yuh know. Weh di bloodclaat yuh put phone pon mi for, lady? Yuh know mi know mi a bloodclaat yuh put phone pon mi. A so nuh walk and put phone pon. Why nuh put di phone pon yuh pussy? And send it out to di man dem fucking yuh bloodclaat hole. Dirty bloodclaat gyal, don't put no phone pon mi, bloodclaat gyal. Yuh too bloodclaat out order. Yuh bumboclaat, yuh. Yuh too bloodclaat. Mi seh, di battyman dem after mi, yuh know, dem after mi bad, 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 bad. Di battyman dem after mi, mi love. Di battyman dem after mi wicked, wicked. Wah yuh seh? Di battyman dem after mi wicked. Dem deh pon dem level, dem class mi and dem bring mi down. But mi nah look pon no batty bwoy. Dat mi and no batty bwoy nah go pon di memory lane no anymore again. Yuh crazy? No more battyman mi a war wid, mi a cuss wid battyman pon no live. Yuh crazy? No, not again, mi love. Mi nah argue pon no battyman. Mi nah look pon no battyman. Mi run from dem when mi see dem. When mi seh mi a run from battyman, cause dem after mi wicked. When mi seh after mi wicked, and mi nah look again pon dem. Mi nah look again pon batty bwoy. Yuh crazy? Man nah look pon no battyman at all, at all. No, no again, no, no again. Mi a run when mi see dem, mi a come. When mi a run from di batty bwoy dem. Mi a run from di batty bwoy dem. Mi a run from di batty bwoy dem. Mi a run. Mi a run. Yeah, yeah, dem so good, gyal deh. Yeah. Yeah, uncle. So good. So good, gyal. So good. So good. A so di school she go, yuh know. So good, dawg. She so good. A so di school she go. Overland High School she go, Overland High School she go. She sketch, man. And di bus man she deh wid. And di bus man she deh wid. Di school gyal, Overland High School gyal, Overland school gyal go, she sketch, man, back Overland High School. Dem a whore. A whore dawg dem. Dem sell fuck.